Декоративнай чүмэчи киһини дыргыл сытынан, сылаас өҥүнэн уоскутар абылаҥнаах. Ону тэҥэ кини дьиэбит нус бараанын киэргэтэр, ол иһин дьон-аймах олус сөбүлүүр. Онуоха билигин дьон чүмэчини таптаабытынан хайдах баҕар оҥорор буолла, ол иһин бүгүн бу маннык олус интэриэһинэй дьарыгытта ыкса билсээрибит, чүмэчи оҥоруунан дьарыктанар Любовь Федорова Федороваҕа ыалдьыттыыбыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу чүмэчи оҥоруу дьарыгынан хаһааҥҥыттан дьарыктанан? Так, мин бу кулун тутар ыйыттан атыыга таһаарбытым. Ол иннинэ үс ый бэйэм үөрэммитим. Онтон билигин туох өссө интэриэһинэй баҕайы толкуйдаах эбиккин дии дьарыктааххын эбии бу кини любовь сүрүн дьарыгын сүрүн уратыта чүмэчитигэр бэйэтэ бу хубу курдук таас бытыыккалары иккис тыыннаан өссө эбии ваза уонна чүмэчигэ иһит оҥорор эбит. Онтон бу маннык идея хайдах кэллий? Бу үчүгэй баҕайы экологияҕа сыһыаннаах айылҕаҕа хорумньуну оҥорбот туох диэ? Онтон мин экология туругуттан уруккуттан долгуйабын. Туох айылҕабыт киртийтэн киртийэн иһэр, киһи наһаа элбэх бөҕү таһаарар. Ол туһугар мин туох пластигы, картону переработкаҕа туттарабын. Манна куоракка тутталлар уонна переработкалыыллар. Онтон бу өстүөкүлэни туох туппаттар. Аны холобура биир пластиковай стакан сүүһүнэн сыл сытар, разлагайся буолбат. Онтон бу өстүөкүлэ бутылка тыһыынчанан сыл сытар. Ол иһин мин бу переработкалыырга санаммытым. Наһаа толкуйдаабыккын. Оттон переработкалыырга хайдах ханна үөрэнниҥ? Бэйэм үөрэммитим. Кэргэним үөрэппитэ. Ээ, аха. Онно туох тэрилинэн быһаҕытый, отоҕутуй? Онтон кэргэним туох оҥорбута? Станок, стеклорезтаах. Ол онон баһабын, онно шлифуйдубун. Аха, онно шлифуйдаан бараҥын, онон оннук бүтэр да? Аха. Онтон билигин бу таас бытыккалары хантан тутаҕыный? Рестораннартан ылабын, онно Инстаграмҥа подписчиктарым аҕыйахта устукунан туттараллар. Аха, сөп. Дьэ, оттон бүгүн Любовь күндү көрөөччүлэрбитигэр олус интэриэһинэй мастер-класс бэлэмнээбитэ. Бүгүн кини эһиэхэ чүмэчини бэйэбит хайдах оҥосторбутун көрдөрүөҕэ уонна бу саше да? Аха, саше туһунан көрөөччүлэргэ билиһиннэриэн дуу? Аха, саше диэн туох кыракый маннык уоскунан оҥоһуллубут плитка. Ону ыскаапка илэҕин, ону сыт таһаарар. Кыччаабыта түөрт ый таһаарар. Сөп. Уонна өссө ону тэҥэ туох диффузор оҥорон Аха. Бу дьиэҕэ диффузор, маннык палочкалардаах, манан сыт таһаарар. Уонна бу массыынаҕа диффузор. Сөп. Уонна өссө чүмэчи ханнык көрүҥүн көрүҥнэрин оҥороҕунуй? Мин бастаан бу чүмэчи маннык гипска оҥорор буолбутум. Гипсовый кашпо. Ол кэннэ маннык тохтарга оҥорбутум. Иһиттэргэ? Аһаа. Бу эмиэ бытылканы быһаммын хайыбын. Маннык тоххо оҥоробун уонна маннык фигурный диэн ааттаах. Манныгы. Сөп. Чэ, оттон билигин мастер-класспытын хайыбыт да, саҕалыыбыт да. Любовь, биһиги бүгүн ханнык чүмэчини оҥоробутуй? Сыттаах чүмэчи оҥоруохпут, маннык быһыллыбыт бытылкаҕа. Онно мас фитиллээх. Бу бутылкатын эрдэ быһан бэлэмнээбитин Бастаан оҥоробутугар туохтан хааллыбытый уонна биһиэхэ туох-туох нааданый? Бастаан чүмэчи оҥорорбутугар биһиэхэ воск наада соевай, фитиль, арома масла. Бастаан воскпутун уулларабыт водяной баняҕа. Онтон ароматы кытары буккуйан кутабыт. Сөп. Аха. Онтон бу билигин оччоҕуна уубутун төһөнү кутан хайыыбытый? Банялыыбытый? Банялыыбытый? Миискэҕэ кутабыт уу. Оттон примерно аҥарынан. Онно үрдүтүгэр өссө биир миискэ ууран хайыбыт. Улларабыт. Аха, сөп. Чара билин онно көрдөрүөххэйин. Так, бу уубун оргута уурдум. Манна воскпун кутабын. Уонна уулларын күүтэбит. Хас грамм воск ыллын? Так, 75 грамм. Аска тутуллар термометрынан уубут кыраадыһын мээрэйдиибит. Чүмэчибит буоската итийэн хеттон кыраадыска тиийдэ да, уоппутун ууратабыт. Итини чүмэчибит иһитигэр фитильбытын сыһарабыт. Да. Фитильбытын сыһарыахха наада. Бу хеттон 5 граммнаах. воскабытын ханнык иһиккэ оҥороҕунуй? Хастаах иһиккэ? 100 мл. 100 миллилитрдаах. Онно фитилбитин эрдэтинэ иилэн кэбиһэбит. Сөп. Фитилбит бэйэтин наклейкалаах эбитти. Аха, инник специальный наклейкалаах. Маннык тура түһүөхтээх. Сашаны хайдах оҥороон өттөн? Сашаны эмиэ инник же уоспутун улларабыт, аромамысла кутабыт, онно манна формаҕа кутабыт. Хатыра түһэн баран маннык сухоцветынан киэргэтэбит. Оттон бу туттар материалларгын хантан ылаҕыный манна Дьокуускай куоракка атыланаллар да? Аха, атыыланаллар. Онно интернетинэн эмиэ сакастыбын. Сөп. Маннык дьарыктаныан баҕалаах дьону үөрэтэҕин дуу? Аха, үөрэтэр былааннаахпын. Хачыйдиэ. Уопсай төһө элбэх чимэчи оҥорбутуҥ буолуой? О, билбэтим. Элбэх буолуо да? Иһин элбэх баһалаабытым. Оттон баҕалаах киһи маннык таас бытыыккатын эйиэхэ кэлэн туттарыан Аха, туттарыахтарын сөп. Ханнык бытыыккалары ылар ылбат туохтааххын да бүтэр бардын Маннык төкүнүктэр ылабын. Квадратный эмиэ баар буолар. Оннугу кыайан муспаппын пока что. Туох да маннык быһы иһиччи таһырдьа киирэр быһыылаах таһаалаах бытыккалары ылбаккын да оччоҕуна? Аха, оннук курдук. Сөп. Оччоҕуна көннөрү бу маннык курдук таас бытыккалары аҕалан бу Любовь Федороваҕа туттарыаххытын сөп. Кини мантан бу курдук үчүгэй баайы база оҥорор. Төкүнүк быһыылаах араас дьүһүннээх туттубат бытыылкаларгытын Любовка туттаран туһаҕа таһаарыаххытын сөп. Кини интернет ситимигэр баар уонна ону тэҥэ 8944 469 58 15 нүөмэргэ билсэн эрийэн тиийиэххитин сөп. Уларыллыбыт воска маннык буолбут. Билигин манна арыйдым кутабыт Ханнык сыттаах арыыны кутабыт диэтибит иһиэссибит Зеленый чай или лемонграсс диэн талбытым, бу эрдэ бэлэмнээбитим. Төһөнү кутан араҕаный? Бу 6 грамм. Сөп. Барытын ити кухоннай ыйааһыҥҥа хайыында? Аха, эрдэ уже барытын мээрэйдээн бэлэмнээбитим. Буккуйабыт. Сойдоҕуна биирдэ, э бу манна кутан кэбиһэр булахпытына бэйэтин сойор. Аны төһө түргэнник сойорый? Чаас саҥара төрдөн мүнүүтэ. Түргэнэбитчи. Дьэ баһыттах. Иппитер кутуоххайын. Аргыый аҕай буллаҕа дии, ньаҕайдаабакка да. Иһиппит кытытын. Эрэ. Уонна сухоцветпытын хайдах хайыбытый? Сухоцветпытын хэпыл. Э, Сашебытын кэргэтиэхпит сухоцветпытынан. Чүмэчини кэргэппэт нетте. Тэмиэ кэргэтиэххэ сөп. Хата түспүтүн кэннэ манна кытыыларынан кырамны ууруохха сөп. Хата түспүтүн кэннэ сөп. Дьэ бу маннык курдук буолла. Билигин кини сойуоҕа пахалаан чаас аҥара. Ол кэмҥэ билигин туохпутун аны сашебытын оҥоробут дии. Сашебыт формата маннык буолар. Онно бу туга төгүнүгэ туохтаах буолар быстаах дии. Аны бу быыһыгар быа иилэн бараммыт ханна баҕар ыскааппыт иһигэр ханна эрэ ылан ыйаан кэбиһиэххэ сөп. Дьэ бу маннык хас да арыы булкуспут воскатын 25 граммы ыламмыт манна бу иһиккэ итии уу паарыгар кутан кэбиһэбит онно уулларабыт. Дьэ. Бэйэтэ туран эрэ ууллар дии. Эмиэ хэттэ онтон тахса градуска уулларабыт. Бэйэтэ туран эрэ ууллар булар булкуйбаппын туһунан сөп. Дьэ бу аналлаах термометрбыт кимнен ааттанарый? Онно кини туохха өссө туттуллааччыный? Эти пищевой термометр. Эй, сөп. Көтөнүс буолла. 45. 47. Дьон төһө маннык чимэчилэргин сэҥээрэн ыларый? Оттон хин ылаллар. Бытыл, баһылыбыт бытылкалаах чимэчини быдан сэҥээрэллэр. Били туох буоллаҕа дии оригинальнай сиэдэрэй курдук да ураты чүмэчи буолан дьон сэҥээрэр эбит. Онтон өссө ити диффузордаргын эҥин төһө хайыылларый? Диффузоры эмиэ ылаллар. Массыынаҕа диффузоры быдан ылаллар. Иһиппитигэр билигин кутабыт, уллубут буоскабытын. Бу курдук бачча буолла. Кыраабыс. Онно иһиппитин билигин туора ууруохпут. Онно билигин хайыбытый? Арома масла кутабыт. Онно шүйдүбүккэ ыйабыт. Сөп. Дьэ. Арома маслабыт бу арыыбыт туохыттааҕый? Чистый хлопок диэн аттаах. Оттон чүмэчини бэйэн маннык араараҕын кимиэхэ эрэ бассаар эҥин диэбит курдук майгытыгар дуу, тугар дуу киһи дьиҥинэн бэйэтэ таптаабытын көрөн ылар дии. Сөбүлээбитин, хытын. Оттон киһи бэйэтэ талан ылар, ханнык это сөбүлээбитин. Киһини уоскутар, уоскутар на сибиэһэй, аха. Эни манна формаҕа кутан бэһэҕин. Тута кутан кэбиһэбин да? Аха. Бу формалар эҥин бааллар да манна? Хоох интернеттен хакастаан ылабын. Онна хата түһэр мантыкайбыт. Ол кэннэ бу сухоцветтарынан киэргэтэбит. Дьэ, бу чүмэчилэрбит хаталларын кэтэһиэххэ. Ол бириэмэҕэ тала туруоххун сөп, ханнык сухоцветынан киэргэтэргин. Дьэ. Хаһы да ууруоххун сөп, эбэтэр биири ууруоххун сөп. Бу арома сашабытыгар кыракый хибэкки буоллун да. Манна чүмэчигэ хайыахпыт. Это чүмэчигэ чүмэчи бэйэтэ инник барар ордук курдуктуу. Чүмэчибит сойор кэмигэр таас бытыканы хайдах уонна тугунан быһарын көрүөххэ. Любовь станоктар станоккун кэпсиигин да туох станогай? Аха, бу бастакы станогум буолар, кэргэним оҥорбута, ордубут материаллартан. Манна мин стаканнары баһаччым, манна туохтары, подсвечниктары, чүмэчи иһитин. Аха, сөп. Онтон билин биһиги онтон халга кэпсээнис аха. Онтон бу икки станогум буолар. Манна вазалары быһабын, тугу баҕар быһыахпын сөп, маннык кыччыыр, уһуур. Вот бу холобура марын ваза быспытым. Маннык уһуннаах буолар. Манна хылта-хылтабын баһабын. Хэп. Ол аата бу ваза быһаргар туһунан станок, онно бу кыргый стаканнарга онно туох чүмэчиһитигэр туһунан да. Онтон билигин бу манан туһанабын. Сөп. Бастаан бу манан туһанар этим. Онтон бу хаҥын ылбыппыт. Аа, сөп. Баһан көрдөрөбүт да? Маннык уурабыт. Уонна маннык просто эргитэбит. Ээ, уонна бэйэтэ эмит туран эрэ быһыллар диэн. Аха. Ото сылыта сылыта диэтин дии, тугун Маннык быһабын, онтон тымныы угагабын, ой, итии угагабын, оннук быһыллар оччоҕуна. Онтон хайдах бу быһан бараҥҥын сууйаҕыный, хотоҕунуй эдэтээҥҥи тугун? Аан бастаан бытыылкабын баһан баран наклейкаларын араастыбын сөп. Ууга хатары түһэбин, оччо наклейката үчүгэйдик кэлэр. Онтон оҥоһугум, иһитим бэлэм буоллаҕына биирдэ һууйабын. Бастаан хаһайыстыбаннай мыланан һууйабын. Онтон туох иһит сууйар мыланан уонна туохха оргуйбут ууга һууйабын. Онон бүтэр. Сөп. Та билигин бу маннык быстахха туох тыастаах уустаах буолар буолла да? Шлифуйдуурбар аһаа тыастаах уустаах буолар. Быһан баран эбэһээт шлифуйдуохха наада, ото бу кытыыта сытыы буолар. Оннук буоллаҕа дии. Тугунан шлифуйдуугунуй? Шуруповерунан анна специальный насадка кэтэрдим. Таас бытыыкканы быһар станогу ЛДСП материал тобоҕуттан уонна үстүөкүлэ быһар тэрили холбоон оҥорбуттар. Бытыылканы станокка эргитэ сылдьан бэлиэтээн баран, салҕыы, тыбыс-тымныы уонна иппитии ууга көһөрө сылдьан сайҕыыбыт. Оччотугар кини кыраадыс күүһүгэр быһыллыбыт сиринэн хайдан, туллан кэлиэхтээх. Бытыыкканы станок быһаҕар эргитэн баран итии уонна тымныы ууга угар. Ол кэннэ быһыллыбыт сирин аалан, тааһын сымнатан биэрэр. Сашабыт чүмэчиттээҕэр түргэнник хаппыт. Онуоха билигин биһиги сибэккибитин ууран кэбиһиэх киэргэтиэххэйин. Бытаххай сибэккилэр. Улаханы да уураххын сөп, кыраны да уураххын сөп. Бу маннык гынах. Аны батар баттыыбын да? Аха, Ой. Маны маннык гынан кистээн кэбиһиэххэ оччоҕуна. Көстөр да? Бу Аргыый аҕай иһэринэн наһаа мин курдук күүскэ, мискэ баттаатахха чүмэчибит хайаан тахсар. Иннинэн маннык буоллун. Баҕайа, очобайа. Манна маннык чүмэчинэн дьарыктанар киһи төһө элбэх элбээн эрэллэр быһалаах дии. Аһаа. Билигин хин элбээбиттэр. Хин индивине да оҥорор дьон баар этэ. Кинилэри кытта хайааччын да уопут эҥин атастаһаҕыт дуо? Биир кыстыын кэпсэтэбин аһаа. Кини тугу оҥороруй? Кини маннык эмиэ гипсынан дьарыгырар. Бэйэтэ туохтаах студиялаах, маҕаһыыннаах. Кустук диэн. Бу сахацветтары киниттэн ылбытым. Ээ, сөп. Кини ол ата ол маҕаһыыныгар маннык дьарыкка аналлаах иһиттэри тохтара тылыр буоллаҕа дии. Ата бу гипсэнэн дьарыктана сылдьыбытын диэччи оҕона дьарыктана. Аһоох, бэлэмэ тылһабын. Аа, бэлэмэ тылһабын диэ. Эмиэ корокко оҥороллор манна. Кэдьэ эдэр кыргыттар гипсаны куталлар да билигин. Манна киһи оҥороллор. Эмиэ олус интэриэһинэй дьарык. Оттон күндү көрөөччүлэр бу Любовь курдук бэйэҕит бэйэҕит илин кэҥитиэр маннык интэриэһинэй уонна туһалаах дьарыгынан дьарыктаныаххытын сөп эбит диэн кэпсиэх этиэхпин баҕарабын. Бу дьарык түмүгэр маннык үчүгэй баҕайы туох сашелар, чүмэчилэр тахсан кэлэллэр. Маны бу уже хаппыт, таһарыахха сөп. Хайдах оруутуй? Чүмэчибит туох кура турар, ээ, сойо турар. Кини өр соҕус буолара буолуо. Иннинэн оттон хаацкатын көрдөрүөхпүт, түмүгэр хайдах буолан тахсыбытын. Уонна көрүм бу наһаа үчүгэй буолла. Бу курдук буолан тахсар саше. Маннык түргэнник оҥорон дьиэҕитигэр ыйыаххытын сөп. Хаттаан көрөххө. Мм, дьабайы. Кырдьык сибиэһэй сыттаах, таҥаска сибиэһэй сыты иҥэрэр сашелар. Бу курдук олус интэриэһинэй дьарыгы кытта бүгүҥҥү биэриибитигэр билистибит. Эйиэхэ Любовь улахан махтал, биһиэхэ көрдөрбүккэр, билиһиннэрбиккэр олус ураты дьарык эбит. Уонна өссө инникигэр үлэн сайда, үүнэ турдун. Улахан махтал. Күндү көрөөччүлэр, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.